Yelume, le ntwana isigqibile isonka apha, ndithini ke ngoku? Kusongabikho unozinzile nje seniphixana ngesonka. Hayi man. Iqale yintoni ihafu yesonka? Caba uzawude ulile okwekreni. Totosi, Totosi, sutyi ngathi wena ungxamele ebhokisini, andiva? Sutyi ngathi uzawungcwatywa mani. Thini? Ta, ude uxhaphe amagwebu nje. Le rayisi ubuyise usisi Nomangezi, ndizamxelela umama. Ungazichaza ezinye izinto Totosi, sosixabanisa. Urayithi Totosi, singasitya sasonga kodwa. Urayithi. Kodwa ungasityi sonke. Awu. Kanti lume, usisi Nomzevu lo unesiso singaka. Ewe lume, ndizamxelela umalumekazi, ndizamzevukela. Ewe lu, Hayi makodini. ndizamzevuzela. Nomzevu. Yeka nalofundela uEbert. Thatha ezi ncwadi nizifake endlini makwedini. Ha, zogaga. I wonder usirayisi na. Into singaka. Uyobonana lume. Tshini.